Estrellas en la bruma. De entre la bruma cayó un día una estrella ruidosa y regordeta que se metió en mi habitación. La estrella me parecía más grande cada mañana que despertaba. Y brillaba. ¡Cómo brillaba! Se iluminaron tantos inviernos con nuestros juegos de hadas. ¡Ahora hacemos magia! Y aquí viene el dragón a visitar a la princesa. Nunca fue tan sencillo convertir la arena en castillos, donde los dragones hacían sus nidos sobre las altas torres y nunca faltaban princesas que se asomaran a ver el cielo desde sus balcones. ¡Ay! El osito lo quiero yo, es mío. ¡No! ¡Lo quiero! ¡Charcos! Entre la bruma hay tantas estrellas y tantas cosas bellas que admirar y contemplar. ¡Oh, qué flor más bonita! Juntas, el mundo parecía un sueño infinito. Solo nos preocupaba de qué color sería el sol al día siguiente. Y con la voz de los cuentos, tejimos durante años lugares imposibles a los que viajábamos juntas, acurrucadas en palabras. Érase una vez una sirena que vivía en el mar. Su padre era el rey de los tritones. Volábamos muy, muy lejos. Era tan divertido. Más tarde, surgieron caminos y destinos diferentes. Apareció el amor. Y de nuevo, estrellas en la bruma encontraremos en el camino. Y un día, entre la bruma, llegará a ti la estrella más brillante. Te cegará, pero no podrás dejar de mirarla. Y un día, muy, muy, pero que muy lejano, entre las hojas, la noche y el día, seguiremos viendo estrellas en la bruma.